Company nambe yemo iyo korose chirangi meyense liga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil ya boyigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati boyigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi boyigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom boyigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwanchumo ligerali karibu ase ekeunga chinsebere litukeligari lero litukolia Jumaine tariki 11 chiomutienyo kabere omwaka bwechiribu 2025 lituko lyaorakiria amange kigima kobwa munase nsemo ya siasa nga kwebuko batakana amo noko chika kwanya takabo korukuru seke gambiro wogo tugutiranga gosegwuko na changa bare barabange ime ye bunge nene bare barabake lituko lero nigo okungusano kwanya kabo kwanya kibo maisumarole ase nyumba chonsibere eli ye senate amo ne bunge nene go national assembly igati ayo negati ali mwanju mulige to koreganiria seke unga chinsa ibere emagoroba ya lero cheni gongor kwarunyo toto nyangiri kuranse me manyirioni yakoro ko Wilson Makoli abaye kuranse me ya transmission nigakoro kwa bigairi nyanjama oko inyuri tu endako tubwatia agote kubwatia mirobali ya Getembe ase emitandao yonsi Facebook, X na boigo TikTok na boigo nonye nensemelia suku record ya suku story channel magitema channel 38 nyaka boko konyora emirobali yonsi ase boikirano na boigo tole ya masemo ase omutandao YouTube Getembe TV and Getembe FM tigangani kigima tiga turaligerali inga naraliali twanyale ko batoko ligerali ko sto kwaliganiria asnanya ko kumanyinga niko twanyara ko batoko nyora korwa as report ko chinsemo ao nzemo yakabiru natika ko tabe ngakurwa bigerali nchama tutukale kwira nko genda tole na mangana moya. Mwenje muligereria kionga chinsabire emagaro ya lero niko tuguchaka na Eurobot kurwa ase ebunge nene litukulia lero
ase abajumbe banyaka bakuruterana amang'ana nabo igo okung'usana kwerekigwa kobwatekana n'oborai ime ebunge kobwatekana amo no gochika korwa ase ekigambero igoro iyo bongi gosoboke bwe biama ime yebunge kobwatekana gochika okwo nigo kiama gosoba bwasimio bwatekana irikoba abange nigo chika okwo nigo kwanyatuka komomochia omospika bwe bunge yo omosike mosi masika wetangura ase okona chana gotamna Kenya Kwanza nabo abange ngentugera litukolia lero okung'usana okwo kwenekigwa ase omospika mosi wetangura aliira bunani garage korwa okunacha lituko liangio chinsa itsano na isato nenunsu chia marogaba roboti oru unarogocha asembeo okung'usana okonene nigo kwenekigwa ime yebunge na lituko lia lero chingaki ebunge yo yeranira ebikaro biaye maiga yokwenda omutemoko omotambe bwe bunge yo buna ere botambe majority. Honorable Speaker, I beg to lay the following papers on the table of the House today, Tuesday, February 11th, 2024. okuburukana okwo nigo gwachaga kwenekiwa chingaki omospika bwebunge y'omosike mosi masika wetangura amwarigania omokonyi b'omurai bw'abange omosike Owen Baya elikonyara koba gakurwa chiroboti ao ime ebunge egentukirira ababwatani ao korwa ase ensemo ya simio na kumutanga Owen Baya kogendera nigetambukire ekyo chingaki echicho omochiefu wepo bwabake ase ebunge omosike Milly Odhiambo neraniga aimoka na kweralia buna omochiefu wepo bw'abange asanyara koba gakurwa Talia ya Junet Mohamed muna umurai bw'abange ase ebunge. We'll go to what the court concluded, which is that the Azimio side is the majority. Nigentokirira amajumbe ao gutinana kurwa ebirengereri byabo igoro yenganiyo guchaka no mujumbe bw'ebunge ya Ugenya omosike David Ochieng oyo igore umurai bw'ekiama ki MDC oyo otuguterare egetambukire kibye kigambiro. Under the law we pass in this parliament on coalition making, Mr. Speaker, it is presumed that there will be coalitions, people will leave coalitions, some will enter coalitions. To be, by having it in the present tense, that it is from time to time. Asensemo yaye omosike Silvana Zosoro oiboigo ole omochevu ase bunge nene nerenigarwa ekerengereri kiaye esatabuna okona chagwe kamboro gwesko bwatigwa nigo emirobiri menge yebunge gose bitambukiro ebinge ebunge nyariko bagegwetia biranyakoba bigonyora asa komu gose birabasiko chigotu guterwale. Several decisions have been made. We have formations of the committees that fall on the majority, you know, minority, chairman, the committees that are supposed to be led by members from the majority side, and the committees that are led by the members of the minority side. Does it mean, Honorable Speaker, that every decision that has been passed by the committees, or any report that has been passed by the committee that falls on the minority, as it were then, and the majority, is it rendered mute as it is right now, Honorable Speaker? If going by the judgment, if we read on the judgment, you know, like they want us to define it as it, just on plain paper, Honorable Speaker. Asensemo yaye omugumari bwe county ya Kisii omosike Donya Doris Aburi nigo arwa emubwekano asata yabuna njirete yomosi wetangura alingo chakobabuna omo speaker bwe bunge onye ensemo ya Kenya Kwanza tiyabwate abajumbe abange ime ye bunge. If we are debating, if you didn't win, we didn't win. I'm in Azimio. We didn't win the position of the speaker, who are the majority then. That is, yes, that is the answer. You should answer. Who won? Who won? Put the question, Mr. Speaker. Who won the position of the speaker? Then, who are the majority then? And so, just looking at that, we need to also ask ourselves in Parliament that how is it that we have a judiciary that does not follow the same laws that they are supposed to apply and interpret. Asensemo yaye omujumbe w'ebunge yaralienda musiki Otenda Moro nigo atebabuna lichiko lise kubwatigwa nigo obumu bwasimiola umoja One Kenya Alliance obwenda guchaka emirimo limolioka muna abange na koira oburai bw'abange ime ye bunge yo. This matter did not go to court in vain. The contestation, Mr. Speaker, was your considered ruling of 6th of October. Once that ruling is quashed, you cannot then, Mr. Speaker, with due respect, come and say that no decision has been made. The consequences are two. One, the leader of minority becomes the leader of majority by operation of law.
chingaki chingwana aochiera korwa ase ababunge nigo omuspika we bunge omuske Moses Masika Wetangura ataiba munako bwatakana mono kona chokwo kwekinekyo nigo bono emeroberi yonsi irachigotenena ase bunge goika onyare kabaga korwa okona chali tukoliangyo insa isano na isato nenusu asanyara kabaga komenta buna ekigambero tikebwate nguru chyo kwenekia mbara bange gosaba ke ime ye bunge. All of you and advise you accordingly in the afternoon in the direction I'll give. Remember, as I said, the court quashed the decision and the ruling of the Speaker on the declaration of majority. The court has no capacity, has no power to declare who is majority and who is minority. Haron Ototo, Nyangiri, Gatembe TV. Mwanjo muligereri na boigo ebi kolemne ebi gosokunzana muno kungwene kiwa sensema ya Senate nga nonye ogochiko kungwa bwaterantia sensema ya Senate ese egati ya bajumbe gosaba senator korwa ase ensemeli ya bake gose minority banyaka bakunganya na goikaransa sensema ya bange na gotabuna igo na barabo na gotakere ko barubuna abange imeje Senate kolende roboti rumonjo muligereri dukolereri tukoliangyo ekero speaker omuske Moses Wetangura aranyaka bagakurwa kunacha igoro iya roboti unakobwatakana buna abagati ya bali baranyaka bagokunwa amuno kunachoko no mujumbe bunge ya South Mugirango Muske Silvana Zosoro oyole omu majority whip gose omuraibu abange asensemeli yoko robelia mirobeli yabarai bebunge tukorana gwika ase bunge gose county ya Nyamira omwancho muligereri litukolia lero nigo muswada oetiwa imeye bunge ya county yuo wogotenia ebikaro birumanyekanete buna bunge mashinani ase banya ebinya bikonya bikorawa amo no speaker omukoro bwe bunge yuo omusikeno kokelo muswada yuo nigo kigwa bosio bwe bunge yuo no musike Finis Beneja oyole omwemsie bwe ward ya Kiabanyaru ngano enabo omwemsie bwe ward ya Manga musike Samuel Ogeto nigagendere ko mochia speaker omukoro ono kokero asagotanga nigagende ko bagana abantu anene mono kurwase ward ya Marani. Kwa Mheshimiwa Vincent Thomas Benecha igondo MCA we ward ya Kiabanyaru ase county yetu ya Nyamira aseli tukoria lero nareta emotion ya assembly yetu ya Nyamira bono mugaso ase nare kurigia ogotenenigwa we bunge mashinani abandu bamintu banyamira asama tukarere maiga make mwarorire tokorete drama nganto bwate chibunge ibere ase county ya Nyamira igonda etegotebaga lero nganto bwate bunge ibere ase county ya Nyamira ebunge tubwate neyemo eteneneire no Mosketa Dius Nyabaro igalia ase bunge mashinani twayetiri ere irigo yani teli ase lichiko boigo twatebire tebwene tugotumia besa chine chons cy'abananchi igalia tebwene tugotumia gindo kende gyons cy'abananchi kuna chigali omusiko yokero na tamete negali yo speaker go assembly etoko de yaira nie egali elia as assembly omo speaker roende gotumia igo gento kende yansi ya serikali egente ke twaroka bunge mashinani yaetigo as assembly nga ekere getanche iria serichiko tobuga dendo go bunge mashinani because it is discriminatory tebuga ati budget nja eteta as public participation nabo igo resolution ye house nja etetiwe naba MCA egere ebunge yo emayo chaka egasi yabo igo. Mr. Speaker, when I go to the rural area where I come from, then the Mr. Okero, the indigenous speaker, has divided the ward into two. And he has even told me that I should be concentrating to the other end towards my home, and they should concentrate towards his home. I want to know whether we have two MCAs. Why divide the ward into two? This is total disturbance in the world, Mr. Speaker. Vale 11. Ingendo kibara aite karo vale 11 ekeraba abashimiwa 23 ba attend assembly gari seweneta koba. Okero tali speaker ye county ya Nyamira asebon. Ebi nabegete koti tigaganya sokoerera egendo biratebe na intubuna MCA ntobugatie mune koti eratebe. Lakini asebono etobado mo speaker ta Dius Nyabaro. Lero una tarenge iga mweigwo bune koti ya beka igoto moete atimukake omo deputy speaker mo skema tinga nere bono igotenete bunge. Motion to allow debates
on the motion to declare the bunge mashinani unlawful, he stopped forthwith and compelled the county government to stop planning and organizing the illegal activities using public funds and the vehicles. Will as many as of the similar opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Mwancho muligiriri ne rituko ria lero gose rigosaba mabira igoro yogukwana igore ward ya Marani koritali ward ya Marani ya Lenge ne ward ya Manga ejwe gotoka ime ye county ya Nyamira asoroboture na iteka tabanga ne ward ya Marani kojoringa tali e ward ya Marani tokosaba kwa bere so gututuka noko na ekero rituko ria lero rituko ryogochengera abasubati bali bagosomera gose ogokora gosoko ira chisemi chirichimaite chemeremo ye science rituko ria lero nigo umuyigo unyaraka bagokoreka sukuru y'abanyaruka ya Kirea agekendo egotoke ward ya Kirea nyeme buge ya North Mugirango asomo igoywe esegete nyaka bagekurwegwa abasubati kusoma mwana munyaruka agende ko ngagosoma na kwemukia emeremo ye science muri kito fatika December nigekera na chinseme cyena go twariganira orobotiro ko bwatia nase eskuru ya banyaruka ya St. Kirea gekendo egotoka ewode ya Ekerenyo abwe bara omonyega bwo chengera rituko rinene ya basubati nemeremo ya masomo a sciences omonyega orawa na batenenere bekiombe kya UNESCO ase batanganwa no regional director o Eastern Africa Omosubati Lois. The theme of this year, celebration of the International Day on Science and Technologies, is about hearing your voice as girls and women on why you would like to pursue science education, what are the obstacles, and how we can overcome them together. Omonyega oyoiga boigo nigo oikiranwa no CEO w'ekiombe kya Kenya National Commission for UNESCO Dr. James Njogu abwe asenere asaba abanyaruka okora omokia ase amasomo ye science muna enjira eyemo yabo konyora emeremo eyo anene egokorwa nabasacha. But today is the 10th International Day for Women and Girls in Science. And we talk about STEM, that is science, technology, engineering, and mathematics. And not only that are we celebrating this for the girls, we are also thinking about bridging the gap in the gender disparity. Kurase ensemo yaye omwarimu omonene w'esukuru eyo y'abanyaruka ya St. Kirea gekendo Madamu Pamela Orori nigo ateba nonye bagochengera ritukeriga nigo gisukuru kibwate oburemerwa bw'ekiraparatory ekyo kibwenderete kubakonya abana ase amasomo y'ekisayansi tubwate oburemerwa unabona ebirasi bagosomera mbiseni tuganyetie ebirasi ebingi science laboratory tuganyetie itubwate eyemo yereke asogosomera emirimo ya physics, chemistry, biology na science ngo twara konyore eyende ntweraneringa ya mono nabo igo tuganetie administration block. Ensema yaye chief officer ogenda imeye kaunti ya Nyamira Madam Mas Mutanya oyo owakilisha serikali ya Nyamira asomeyega oyoiga nigo akwanira ebitambokero bya serikali ye kaunti eyo yakire asogosira amasomo anenase omwana omuiseke. It's both an honor and a privilege to stand before you today and to celebrate the International Day for Women and Girls in Science. This day holds great significance not only for our nation, but for the world at large, as it reminds us of the critical role that women and girls play in the field of science, technology, engineering, and mathematics. Lakini bone message yayo ne yaserera abana baiseke bakoro mu kise science subject ya science
na mathematics asengenjo kochimoto wega opportunities ose ama bagayichika sina mangara basaba subati kochimoto yakera basomire Chingaki echecho nigo chose kimikae oyokorija obo MCA we ward ya Bokeira nigo nere aira chingaki echo na kuboria serikali ye county ya Nyamira boigo kubainyora na kubasira abana baria babwate oborema Inje samaritango Joseph Kerinde Mikae iwonde omuiburo notu mugirango ase ward ya Bokeira ande gendongo sabe county ya Nyamira gose serikali yetu ya Kenya ni linga abana mbaranya babato baremo wonge babato le mafu eto saba yako nyakana serikali eje sabana bali asomo lino chami banyore kadi ya le mafu so tadegere banyako kwanya kazi magana masomo esegecho nigo yabekire ase magana umuiseke ora umukia anene asemere moya isayansi ingo reporter yegetembe kurasise mechiga chake kendo yego toka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango mchefatika Kisemba Mwanchu muligere tokerna ime county ya Kisii kwa mono abarai abagose abarundi ba boda boda ime county ya Kisii litukulia lero niko banyaraka abako ligerelia na koenekia ogotianigwa kwa abarai babo abo banyaka bagochorwa gose bali bagochikotenera obochori obonebwe kimbekyo na abarai abo gose abatenebe bodi egyo gose kimbekyo niko banyaka bakulira bna ebara chikubugatia amachikonsi asobochori bugochora abarai ba boda boda ase municipality ya Kisii na gotabna bali bonse chikubugatia machiko niko bara chikwemukeligwa egetambukero egetindi roboti orwo niko rwaliganirwa no mulikito Dipon Asanya Brian Ogaro, having been elected as a chairman of the Kisii Municipality Boda Independent Electoral Board by the Congress, do solemnly swear that I will discharge my duties with integrity. Litukulia lero nigo abarai babana boda boda ase municipality ya Kisii baumirana asogotiania kiombe kia electoral board kiokera bakego chikora abana boda boda imeye county ya Kisii lero iga tuachira iga barai bonse be municipality ase stage chetu 67 ase sababu yengenche nene ase tole tuabere toko bago tutabwatia board at the same time tutabwatia barai bonse enene twabwate board twanyechora irero igatware kwapisha ya lero nigo yalingeli tukuli nene twate kwapishwa gaiga eyu yabere na obochore nene twakorobochore again tunda batenga obisi yenye abantu bali batamete ku obisi tukabaga bagochorwa bachore tukuli ya lero abara bagutumeka obisi ya Kisii municipality boda boda Omunyakerogo wabana boda boda imeye municipality ya Kisii niga ina kiangamba chikubwaterana na bana boda boda eliyokwene kianga barule bango ilibanyale gukinia amagenderero anime yorogongo rwa Gusii eko bwaterana bana baminto issues of revenue kiagara stages inchirio chikwe match within the municipality illegal stages abantu baro bagotena premium abo bako bana babeti mere amatias echinkondi to deal na barabu neri chiko moving forward that to shirikiana all of us to sanity within the municipality Nonyerabo omunyakirogo bwe kiombe keligetenereta mangana yobogendia NTSA nigo boigaerera obokongu twanyorira samatuka maega anena sokomentekana kwemibasokano na bwigugusiria kwa magima y'abantu. Mwaka uliopita wa 2024 idadi ya Wakenya tumepoteza katika ajali ni watu 4748 4,748 fatalities for the year 2024. Mwaka uliopita wa 2023 ilikuwa ni 4,324. Komentana yoni gate banga chimbwa chimbe digo chikenderete koira amagima yabange 98% ya ile ajali tuko nayo kwa sababu tuna track each accident tukishirikiana na polisi ina revolve around the behavior of road user. Around the behavior of road user. Tuko pamoja. Kwa hivyo tu angalie heshima tuweke pale behavior mzuri. Hawa unchule bonsi bono nigo baboligo koba maiso anenekero wale asepara. Siri ni kuwajibika pale na tuheshimiane wote kama wanaraida, wale wa drivers, wale wa PSV, wale wa private, ili tuweze kutumika ile barabara sisi wote tukiwa tunaheshimiana. Always be careful. Hebu tuseme pamoja. Always be careful. As a road user, always be careful.
ense munaywe nigo bali batari gochikobwatia lichi kone na soburundia barabe bakwirirwa egetambukiro egetindi municipality etakiri operating n'abantu be municipality. We want each and everybody who is operating within the municipality have identified among which kind of person who is operating within the municipality. Promote unity and work in the best interest of all members. So help me God. Ginko ripoti rikata seni kia ukia gatembe kuro igasumo chobosongo elitera na enkoro kwa Dipon Asanya. Na abamenyi bechinsemo chikarano echigotoka ime ward ya Riana nigo gose abamenyi abo bale ase chinsemo chiepara ekurwe kairi goika ase chinsemo chenyakoe egwetera ititi nigo barokia omogoko balitukulia lero maiga iyo kobekirwa eramu eyugente kobekwa chinsemo echo ase epara eyo ere chinsemo echo chia ititi gorwa ase chinsemo chenyakoe na nigo banyako bakumwerandiria omojumbe bwe bunge ya Kitutu cha North Omosike Chavet nyakuningambu yamono ase egetambukire ikio elio banyareko bakonyora baga alio gwekinia roboti uru rwaliganirwa n'umurikito Daniel Ontiri kubatekana no kubolia kwa bamenyi we bunge ya Kitutu cha North me county ya Kisii abayigo bagutumeke para ya kurwa emaili goikanya koe gwetera ititi iboyigo here nkoro na etali gweteka buya na mono chingaki chimbura okubolia kwabo nigo kwairanirwa magaga yogo chaka koroselwa epara yiga kobelami ele korobya obosombi wabo inse yoburai bomubunge wenseme yo Musike Jafeth Mukaya kundi egentongo gete omugambio Chabeti otoretere pare rami yani togwete buye tokurunya ko muna bangira bechiro tuchande gete tokori botuko toko trimboka Por muna toretere rami togwete buya yani togwete muna togweti egetambo kirekiga nigo kiagokia abamenyi abaiga negati yabo abanyorali baga ligosanga negetaseni kyagetembe bakiroka omochaka no moya mariba ime omonto karwari tokobogori nebiye gochia gochipaka nyako etwa ochikobekwe gari rubosongo lero ndo chenge para ya beri muna bononja era matega gatobekere mora muchinyako lero ko etogweta ndo sare kobekera bono tubwatu mu bwororo igabone bigibyo ikinyomba ibare yako era igari yako rataba gisona ndubwatu mo cyane gwetanya chinga kecho boyigo ni bakwanira okogokiwo kwaba igoro yenchera oborai wensemiyiga bogokoreka balira gocha kogendera komubwatesia Musike Nyakundi kuna byale tu ense yakabere gusunta sana ngagetu abe na moko mana sana kya Musike Chabeti Nyakundi na sobo gambi utobegere estima torete chipara amache ebinte binge omweshimu oyo tumusabanya samo kwanya matuka mange agenda gotoraga aseito ense itegenda koraba mono ochibosyo naende ndo chingage kuri mwese ncherere ngia ereje standard kabisa toisa kogendera igabono mwana oyere kora musuguma tore ondo tanye gosayinsa chia ejo nyagwetiringa ngakora kendo yere kora suguma na tore nere otokonyire eparega nigere gati yechinde chinyinge echigendrete korosigwa ko bachilami ase bunge ya Kitutu cha North nse yomurobolyo bogochencha chipara wetania chikilomita 50 nanye Kulubotherege seni kyagetembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri na mwancho muligari gokorera ekionga chinsebere bamenyi bekerono ime ye ward ya Riana nigo bagikiri ebikore byo busalia ebyo byo magendero ayoganta kusarwa chinsemecho ime buge bonchali na yamagiga y'abantu gusamba amagena aho muretu elyo gotinya epara iyo igoretu ase entunda entangani okwana mambyalero negati y'abamenyi bensemeyo niga abantu baboligwe gusika emerobeli y'amagendero munagutumanya mulikito Dipon Asanya Ndigo kiondi nondo mutureti wekerero no gaiga emermo ya koriruga gode mermemi ya eso mwako yo erete bigito mwando omosimiwa simbarati kwagere kibara kitu twigore iru kibara bono igo mara munorete tu utara kora matukabere abantu basoire ime bagosomba magena bakwere chinyomba chiabo bachibaoni eke namagana pia turagania
bandi baruri goro bangere gachora mageno batigira maraboka mageno no murigeri no maraboka atigara lakini boy ntoko boli neke abaiga bakocha basomba magena yega ngaki barabotagete abantu banyumba 10 abatokoro kabuna michi 10 bano barange gaiga ngaki bakorora abantu bagoseri binte biga batari kwiriro mugambi report bare yemo igorire yere buya mwabe ko moromu moro jaba kaka paka mata aria yere kwerende yere gasero paka mata yabe bokeire nabo mukora eto gate baiga oyo korusia magena akoreki abwatwe na mwanju muri kirabu no tokorera kiunga chinsa ibere magoroba ya lero golden tokwera na sensebelia kabere mutimoko ngo togochiko kwa na ya masemo Dr. Kena Mose Onzarigo ase umurobali bwo komenya okuya kebo chenu wikirabu tonyaka tokomena semeliende ncheni ngongoro kwa rune toto nyangiri magiga ya kamera niga korokwa Wilfred Matundura mayo yore gotomanya jinsemeli go sensemelia yimanyeririo niga korowito makoro na boigo ansemo ya transmission niga korokwa Bigaili Nyanchama yandra gotwara bolire buya imeyagatembe TV kiunga kya mamusi